Ya, ide nggak? Matian. Awan. Pandai mamelok san. Hai. Lai. Ingin punya sepeda tapi pakai mesin. Nah, terus? Tuh dibicarain sama bapak, ide bagus kata bapak kan. Terus kasih mesin apa pertama? Kasih mesin mesin rumput. Nah, terus Udah bosan sama mesin rumput, coba mesin Shinsu lagi. Kenapa dirubah ke mesin Shinsu? Supaya tenaganya lebih bagus. Tenaga Shinsu itu lebih kuat daripada mesin rumput. Kalau transmisinya? Transmisinya ini perbandingan gigi tarik lah, perbandingan roda gigi. Ya. Yang di mesin kecil, yang di belakang besar, itu kembali kecil, baru besar ke roda. Kira-kira perbandingannya? Nggak itulah tahu betul. Oh gitu ya. Kira-kira 1:5 ya? Bisa-bisa lah. Mungkin ya. Pak Anton. Ya. San, sabon itu kecepatannya. Minyak lo sekarang ya? Nggak bisa mandar itu dah. Apa tuh? Rantai. Banyak. Salah, ini tidak sampai 2 di sana.